gharduq mae. Arlawr de, narni mirnae Baoq huiq-eu Miqyaer arlawr aqdui-anr gaq-awr aqdui tiqbyan tiqlof arlawr de, daef bi daef mawf-eu mae laer. Narni mirnae heugar Yorhaq sanqbof deuvma 3 arlawr deuv-aq 16 lafkhoer aertaq-euq nar, aqdui siqnya-eu Jarlif heudeuq arlawr de, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bidaef le-euq mae. Arlawr de, teumirnae nawmaf zaqyo laer kur khawf nawmaf lo arlawr de, zaqmar laer kur khawf arlawr de, teumirnae ngar lawnmr-aq zaqyo laer boftaq-euq mir-aer zaqyo laer heudawq zmq-eu ma. Nar teumirnae Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-awr aqdui-anr tiqbyan tiqlof arnavni bidaef mawf-eu nga aernar, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq jawr-eu taef khawf, aqdui-euq gharduq bifnaeq lef-euq mae. Arlawr de, heu-aq aqdui Aqda Miqyaer jawr paw bi ghoflarni laeqhmq-eu gharduq, arlawr, aqdui Aqda Miqyaer jawr paw bi ghoflarni laeqhmq-eu gharduq, teumirnae Aqda Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mae. Arlawr de, Miqyaer aerngae, smr yawq-eu Miqyaer maqngeur nar smq ba-euq Miqyaer arlawr de, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-awr, yawqgar navluf janrnya-eu arlawr de, smq ba-euq Miqyaer arlawr de, bae-eu Miqyaer arlawr de, bosav-eu Miqyaer maqngeur nar bibuq ir-eu maqngeur nar kakhof-eu Miqyaer arlawr. Nar teumirnae tsawrhaqzaq arlawr, tsawrhaqzaq nar smq yaw aqcawq nga, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu arlawr de, smq yaw aqcawq nar teumirnae, Erva heu arlawr, Aqda Miqyaer nae taqdzaq-aer dzaq-eu khoer yawkuir pov-eu mirnae lawr, arlawr, yawkuir maqdzaq mawf tiq ghaq maqjawr paq ler nawmaf, arlawr. Uqshoe khawf ghawqmya ghaq heugar ghawqnyoer janr-eu yawkhav maqkuir nya ba irdov zeur dzaq-aer yawmyaq jawr paq ler. Arlawr de, aerkhawf ngaq-anr heugar janr-eu yawkuir nya de, arlawr de, nawmaf arlawr nmr aqjox lawr maqsiq arlawr, ngaq arlawr nmr heugar janr-euq zawr kuir nya. Teumirnae haeq lawr, Erva aqyawf aerma yawkuir pov yawsar tov arlawr de, yawkawr-aer aerma aqyawf khaqdzer-aq maqbi mawrni yawkawr-aer pyav-awr nae aqyawf dzaq-aer yawkuir nya laer, aqyawf khaqdzer-anr keuv bidzaq ir nae gar dzaq ngeuq-a laer khoermir-aer aqli deuq heu lawbae bae-a laer aer ngeur gar aer maeq-eu nawmaf. Arlawr, Jarlif lafkhoer boftaq maeq laf tov-aer arlawr de, maqboftaq arlawr maqgui mawr-aq ngar keuvni arlawr de, maqngeur nar nawmaf gui dmq taef anr lawq maqsiq ngar maqgui mawr-aq laer arlawr de, aerma, nar haeq heu nga, nar aqyuif aqnyir deuq-or aqdui yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu teu-aq, iqbax mae laq? Iqbax mae laq? Iqbax pyeuf-ir mae laq? Maqpyeuf-ir-a. Iqbax sawr pyeuf-ir la? Arlawr de. Aerkhawf yawkuir pov-awr, yawsar tov-awr, yawkawr-aer geufmawf-eu baqdanae, iqbax mr-ir nar nga ghae khoer iqbax pyeuf-ir-eu arlawr. Teumirnae yawkuir maqdzaq mawf-eu aqsur aqjanr la? Yawsar maqtov aqsur aqjanr la? Arlawr de. Yawqghaq navluf yawsar tov-awr, yawqghaq nav yawkawr-aer geufmawf-eu arlawr de. Arlawr, lo yawshiq dov-ar nar kawr-aer zeur mawf ngae-a nawmaf. Pyur aqciv anrlar nar nymr nymr gor zor-awr yawkawr-aer tsov mawf ngae-a. Arlawr, heu-aq iqbax maqngeur-a. Aerkhawf heudeuq-eu baqdanae iqbax mr-ir nar iqbax pyeuf-ir nga aernaeq maqngeur nar-aq. Arlawr de, yawsar tov-eu baqdanae, yawkuir pov-eu baqdanae, yawkawr-aer geufmawf-eu baqdanae, aqdui iqbax maqza mr-ir-eu nga lawr. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr cantae-awr nae, nar teumirnae Baoq huiq-eu Miqyaer arlawr, aqdui-anr gaq-awr aqdui-anr tiqbyan tiqlof bidaef mawf-eu mae. Bidaef mawf-eu maqngeur, bidaef-eu laer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf aqdui-anr bifnaeq lef-eu nga. Arlawr de, nar aqdui bifnaeq lef-eu mirnae, haegar aqyawf-euq zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq nga nar, maqza cawv-ir uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zadaef-eu mae laer, arlawr maqza cawv-ir uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zadaef-eu mae nar, Yorhaq sanqbof deuvma 10 deuvzaq 10 arsaq saq-ir caev aqjox-aer taq la-aer nar, ngar Yeqsur maqngeur nar, yawrdeuq yawdaef zadaef-eu uqtaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof zani oe-euq ma laer, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq heu-aq, aqdui-anr tiqkhoev taef-aer maqngeur-eu arlawr, arcuiv taef-aer maqngeur-eu, tiqpav taef-aer maqngeur-eu arlawr, aqdui-anr tiqbyan tiqlof bidaef ni aqyawf oe-eu ma laer, arlawr de aqdui teumirnae haeq aqdui Miqyaer-euq lafkhoer daefzir yawshuif za-euq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof jawrlar-euq gar, arlawr de, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof jawrlar-euq mae, arlawr de. Nar teumirnae ba lafkhoer arlawr de, nar teumirnae aerma ardanq bae-eu caev nar, naef-eu saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer lar-eu mae. Aerkhawf ngar oe-aq, yawrdeuq bidaef-eu uqtaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof naef-eu saqdaq nar, aqjox-aer lar-eu nga aernar, aqdui jawrgar lar-eu de, lavshaq-eu, lavzanq-eu, lavnar-eu, lavghawq-eu, lavghaer-eu, lavcawv-eu, maqbi tsaq maqbi dzoerler-eu, tiq ghaq tiq ghaq bi ja bu bi ja doer-eu laer, naeq-eu Saqdaq nar haeq-eu dzerdzaq lar nga, aqdui-anr lavcawv-eu laer. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq mirtsaq khoertav oe-euq heu-aq, aqdui-anr kakhof-eu jeq tiqbyan tiqlof biza ni arlawq de, nar aqdui-anr ghoer-eu gaq-eu jeq, aqdui-anr aqyawf-anr bi dzawgeuf-awr nuinan nuiyu anr-eu jeq arlawq tiqbyan tiqlof biza ni aqyawf oe-eu ma laer arlawq. Hawr nae smrdawq tiqdawq ca arlawq de, cawq ca heumawr nar, ba nar, a nar aqdui iqbaxzaq ma laer yasiq-awr, ba nar baoq huiq-eu Miqyaer aqdui gaq-awr aqdui-anr tiqbyan tiqlof bidaef mawf-eu mae. Ca nar cawq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq za-eu garma tiqkanr pandanr naeqlaf-euq mae. Arlawq, teumirnae cawq Yeqsur, Yeqsur heu-aq Miqyaer khawf pyeuf-awr Sanqpaq khawf pyeuf-awr arlawq de, aqdui-anr cawq khawf pyeufnaeq laf nga arlawq de. Teumirnae cawq Yeqsur arlawq de, teumirnae cawq aqdui-anr cawqcawq naeqlaf-eu arlawq de. Tiqdzer dzaq-anr bae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer cawqcawq-eu geur paq maqghae-a. Aerkhawf aqyawf-aq nuinanq nuiyu anr-awr aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq bimawr-eu maqngeur nar, aqyawf jawrgar bilar-eu garma tiqkanr arlawq aqyawf-anr bishar pov-eu, aqdui aqyawf-euq guiqlanq biza ni aqyawf garma laeqhmq-eu nga arlawq. Teumirnae Lormav-euq sanqbof 5:8 lafkhoer aertaq-euq nar, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae arlawq, kamq shir-euq mae laer arlawq. Sanqpaq Yeqsur teu aqdui-euq cawq pyeuf-awr, aqdui-euq gharduq shirdan aer-eu teu-aq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae arlawq. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqyawf aqdui-euq gharduq shirdan-eu nga arlawq. Aqyawf aqdui-euq gharduq kamq shir-euq nga. Nar teumirnae aqyawf kamq shir-euq baqdanae, aqdui Aqda Miqyaer nae iqbaxzaq pyeuf ngae, Aqda Miqyaer nae ghawq-ir-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shirdan-euq mirnae, aqdui aqyawf kamq shir gar jan-awr hageuf-eu nar, aqdui-aq iqbaxzaq maqpar ngeur, lawrcifzaq maqpar ngeur, naeq-eu zaq maqpar ngeur, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-eu gar aqdui jan-awr aqdui ghoe-eu baqdanae, aqdui arlawq Miqyaer-euq guiqlanq zanya ni, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu ngaq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Nawq-eu ngaq-eu gharduq lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Nar heu-aq, aqyawf Aqda Miqyaer aqyawf aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer bimawr-eu gharduq, bisiqnya ni-euq gharduq. Nar teumirnae Aqda Miqyaer, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu maqngeur nar, Aqda Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu teu-aq, arnavni gaq-eu nga aernar, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer janr-eu khawf lafyaq khoertav bishir-euq. Nar, Zaqyo Yeqsur aqyawf khawf, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf kakhof-eu jeq za-awr, Aqda Miqyaer jawrgar bikhof larni aqyawf mr-eu khoer-aq, mrpoeq khof-eu nga, mrmanr tsanr-eu nga. Arlawq de. Nar aqyawf nuima keuv duidui-eu lafkhoer aqyawf heulof-aer kamq shir le nga, aqdui-euq gharduq de. Arlawq. Hawr nae gar Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq nar, ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe-eu nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya-a. Arlawq. Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr, nawq-eu ngaq-eu gharduq kamq shir-awr, arlawq, aqdui gaq-eu mirnae aqyawf kamq shir-awr, arlawq, aqyawf jan-awr aqyawf-anr hageuf-eu tsawrhaq maqngeur-eu nar, aqdui Aqda Miqyaer jawrgar maqle nya nga. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq taef-aer maqngeur, aqyawf-aq Aqda Miqyaer jawrgar le-eu garma le. Garma heu kanr maqngeur nar, yawtsaq yawdawr garma maqjav. Yeqsur-euq garma heu kanr maqngeur nar, yawqkanr yawq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Teumirnae Yeqsur-aq garma pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr khawf pyeuf-awr, daef-eu saflar bif-eu jeq khawf ngeur-eu ma. Ngaq-anr maqghoe-eu nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer, heudawq taef-aer khawf aqyuif aqnyir-awr, arlawq de. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Tsawrmyanr yawqmyanr yawq nae Aqda Miqyaer jawrgar maqle nya. Tsawrmyanr yawqmyanr yawq nae mq khoertav maqle nya. Teumirnae, ghaqkhaer Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer Yorhaq khawf heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr maqngeur-eu nar, mq-eu mq-eu mirtsaq-euq khoertav tsawrmyanr tiq myanr maqbif taq-a. Kakhof-eu jeq biza ni, bibuq-ir-eu jeq biza ni, tsawrmyanr tiq myanr-eu maqbif taq-a. Teumirnae aqyawf-euq tsawrmyanr taef-aer kakhof-eu jeq za-eu mae laer Jarlif-euq lafkhoer heulof-aer boftaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq de nar teumirnae, smrdawq tiqdawq nar, cawq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq za-eu garma tiqkanr pandanr naeqlaf-eu mae laer, aqyawf aqdui-anr arnavni gaq-awr kamq shir-euq gar aqdui jan-awr aqdui ghoe nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, mq khoertav le-eu garma pyeufnaeq laf-awr, yawtsaq yawdawr khawf pyeufnaeq laf-awr, aqdui-anr saflar daef-eu khoer, arlawq, khoer khawf pyeuf-awr, tiqghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle nya. Yeqsur-euq tsawrmyanr myanr maqngeur nar, nyirpaq sharma-euq tsawrmyanr maqle nya. Arlawq de, tanqpanq aqma-euq mawrkawr-euq tsawrmyanr nae khawf maqle nya. Sanqpaq khoerghaq-euq ghaq tsawrmyanr nae khawf tiqghaq maqle nya. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr heumyanr nae maqngeur nar, mq khoertav maqle nya. Arlawq de, hawr nae oeqdawq tiqdawq, arlawq, Nawmaf nar, aqcawq-anr maeq-ir-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr bi hageuf ni-euq gharduq nga lawr. Heu beu arlawq, iqnan mrcif aqdirmaf dzaw-eu nar de, aqdir nar aerma saqlaq maqngeur nar Miqyaer gar mr-eu deuq Kalizaq geuflar mawfnya laer aernar, nawr Jarlif aqgeu deuv ghaq bif-eu aqgeu gar ghaq bif-aer nar, teu dmqbav teu oeqdawq maeq-ir nar ghaq maeq-ir-awr, nawq-eu baeqnan bi aer caw nae hageuf nar ghaq. Arlawq de, tiqpov tiqdawq tiqdawq nawq-eu baeqnan bi aer caw nae hageuf nar, heu-aq Kalizaq geuflar-eu gar laer geuflar-eu laer ghae, maqgeuflar-eu minav geuflar-eu laer ghae ngae, heudeuq aqdui yamaeq naeq nga. Arlawq de, nar teumirnae, arlawq de, heugar aertaq nga lawr, Yorhaq sanqbof deuvma 1:12-euq lafkhoer, arlawq, aerkhawf aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, arlawq, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar taef-a. Arlawq de, aqyuif aqnyir-euq baqdanae maqngeur-eu, aqma aqda-euq baqdanae maqngeur-eu, sanqpaq sanqma-euq baqdanae maqngeur-eu, tiqghaq paq-eu baqdanae maqngeur-eu, pyurshuir-euq baqdanae maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr khar hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu aqkawq jav-eu nga. Arlawq de, Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya aqkawq jav nga. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf, Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan-eu nar, arlawq, daefzir yawshuif maqza siq, daefzir yaw, arlawq, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer maqjawr-eu mirnae, aqyawf maqhageuf-eu mirnae, aqyawf maqjan-eu mirnae, arlawq de. Aqyawf maqdaef pov maqdaef par-euq mirnae arlawq de, haeq heu mae arlawq de. Nar teumirnae, khoerghaq heughaq baqdanae Kalizaq geuflar maqngeur. Nawr yawqhar yawqha Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu taf nar, Miqyaer maqngeur nar, Aqda Miqyaer-euq baoq baqdanae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu mae laer arlawq de. Hawr nae Erpersu-euq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 8 hawr 9-eu gar lof-aer taq nga. Nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za mae. Yawqha mr-eu shar-euq baqdanae maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Mr-eu shar-euq baqdanae za-euq maqngeur-a. Khoermirnae tiqghaq-iq nuima huiqkhar maqza laer arlawq. Teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu nar, Aqda Miqyaer aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae aqdui-anr kakhof-eu jeq taq lafsawq lof-aer bif-euq nga. Aqdui nae mr-eu shar-euq baqdanae maqngeur. Mr-eu shar-euq baqdanae kakhof-eu jeq za-eu maqngeur mirnae, tsawrhaqzaq tiqghaq-iq nuima maqza huiq-a. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae taef-aer aqdui Sanqpaq Yeqsur nae kakhof-eu jeq zanya mae. Nar kakhof-eu jeq zanya ni-aq, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf nga lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr ya jan nga lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr, khoer-eu nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq baqdanae, aqdui Miqyaer-anr jan-eu baqdanae, guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Khoer-aq lafsawq bif-eu lof-aer, Aqda Miqyaer aqdui-anr lafsawq bif-eu lof-aer arlawq, mr-eu shar-eu gar maqngeur-eu, aqdui hageuf-awr nae jan-eu gar haw-awr nae aqdui-anr kakhof-eu jeq bif-eu nga laer heulof-aer mawrlar-eu mae. Arlawq de, teumirnae arlawq heu oeqdawq nar, Kalizaq geuflar-eu yawshuif, arlawq de, geuflar-eu laer ghae ngae heudeuq zmq nya mae laer nar, yawqdeuq yawqkhawf zmq nya taef-a arlawq de. Aerkhawf mrhmq-awq zmq nya mae laer aqdui-anr heulof-aer bisiq-eu jeq khawf ngeur ma de arlawq. Hawr nae khoer pawpav arlawq de nyiq arlawq. Khoer pawpav nyiq arlawq. Khoer pawpav nyiq arlawq de. Miqyaer-anr cawqcawq-eu aqjox-aer muiq-awr aqjeq za-eu la laer arlawq de. Teumirnae tiq nae nyiq-anr keuv taef-aer gui-awr naq taef-a arlawq de. Tiq Yeqsur laer de, tiq nyiq smr, Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Ngar larghov-anr yawf-awr khofluf ma. Ngaq-euq dawq gaq-awr larghov pannaeq laf-euq aqgeu ghaq maqkaq, ngar aqyawf jawrgar urler-awr, aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq-euq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Nyiq, aqdui-euq iqbax pyaeqjir naeqlaf-euq mae. Aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha aerdov nar, aqdir iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Gar naq-awq arlawq de. Teumirnae heugar arlawq, haeqgar nyiq-anr guikeuv-awr nae arlawq de. Teumirnae nyiq lafkhoer de, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aqjox-aer muiq-awr aqjeq za-eu la laer nar, tiq, Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle-euq arlawq de. Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle-euq arlawq. Teumirnae panmaeq-eu sanqbof deuvma 3 deuvzaq 20-euq lafkhoer aertaq-euq de, ngar larghov-anr yawf-awr nae khofluf ma. Ngaq-euq dawq gaq-awr larghov pannaeq laf-eu aqgeu ghaq maqkaq, ngar aqyawf jawrgar urler-awr, aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq-euq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer arlawq de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq nuima larghov yawf-awr nae arlawq, khofluf taef-a. Aqli-or, aqli-or laer ma. De, aqli-or, aqli-or, aqbur-or, aqbur-or, nawq-euq nuima larghov pannaeq laf-awq. Ngar uvlar nyani, ngar jawrkhar zani arlawq de. Teumirnae aqdui-euq nuima-euq lafkhoer aerma, Sanqpaq Yeqsur jawrkhar maqzani yawqjeq yawq-eu jawrbyan jir taq paq le-a. Ngeur-eu jeq mae laq? Aerkhawf gar jawr-eu deuq nuima lafkhoer nawr-aq, aerma Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar, Miqyaer-euq dawq taef-aer jav byan taq taef-a lawr. Miqyaer-euq dawq jav byan taq nar yawqjeq yawq maqjav nya. Arlawq de, yawqjeq yawq jav byan-eu taq nar Miqyaer-euq dawq maqjav nya nar, arlawq de. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur lar-or yawf-anr khovluf-eu ma laer aqgeu ghaq maqkaq, arlawr de, ngaq-anr lar-or pannaeq laf nar, ngar khawf urler-awr aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma laer, de, aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma laer, arlawr. Garma lawcav kaq dzeurlar jawr-awr hawr-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq-eu dawr-euq ma, arlawr de. Aerma, haeq heu aqdir Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur-anr jan-euq taf nar, ircuf yashawr, arlawr. Maqngeur nar bartirsaq yamr, nar bartirsaq mr-euq taf nar, arlawr, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv kaqmur yadzaq, aqgaf dzaq-eu yadawr. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo pyeuf-eu kaqmur. Maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo lafyaq khoertav kamq shir ngae, yaerdeuq nae aqyawf-euq mawrdo-anr ganq baf-awr nae tsawv pyaeq tsawv shar-euq, arlawr, yanqcav baf-awr nae narkhan juif pyaeq juif shar-euq, arlawr de, uqduq-anr aqgan uqkhov bi juif anr-euq, aqkuir aqlaf-anr smrsaeq bi taf-awr byaqghaq-anr ganq nae bi tsawv-euq, aqyawf-euq mawrdo yaer pyaeq yaer meur ir-euq khoer-aq, aqdui aqyawf-anr noeqkeuv-awr nae kaqmur dzaq-awr, arlawr, ganq nae tsawv-awr smrsaeq nae taf-eu gar nae yoerle-euq shiq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr dawqma sarjax yawshuif bif-eu nga, arlawr de. Ngar nyiq pov tiqpov maqzaq kale khoerkeuvni nawmaf heu mr de laer, arlawr. Nar teumirnae, haeq aqdui Sanqpaq Yeqsur naeq-aer dzaqtaf dawrtaf-eu laer aer-eu heu khawf, aqdir nar, Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv kaqmur dzaq-eu aqgaf dzaq-eu dawr-eu heugar khawf aerkeuv-awr nae nar, aerma heugar aerkeuv-eu khawf ngeur hawr nae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq lafkhoer jawr, aqdui Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawr, aqdui aqyawf naeq-aer cawqcawq taf-awr, arlawr de, aqdui aqyawf lafkhoer jawr, aqyawf naeq-aer cawqcawq taf-awr, aqyawf dawq narhaq-awr daefcaw mrcaw-eu gar, arlawr de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq nuima lafkhoer jawrmawf mae. Nawq-euq ngaq-euq nuima lafkhoer jawrmawf mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer cawqcawq mawf-awr nae, aqyawf dawq narhaq gar aqyawf laqkhaq caer mae. Aqyawf dawq narhaq gar aqyawf nuikhanr shir-eu mae, arlawr. Nar teumirnae, haeq, gar panmaeq-eu sanqbof 3, arlawr, 20-euq lafkhoer aqyawf aqdui naeq-aer jawrlar mawf saef, arlawr, aqyawf aqdui lafkhoer urlar mawf saef mae. Aqdui nuima larghov kharpan ngae, arlawr de. Nar teumirnae pan-awr hageuf-awq, arlawr. Yawqjeq yawq bijawr ngae teu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf bijawr-awq, arlawr. Sanqpaq Yeqsur jawr-eu nar, aqdui tiqjeq-iq maqguv, tiqjeq-iq khanq maqlanr. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq nuima lafkhoer maqjawr ngae-aq, guv-eu jeq myav-awr, khanqlanr-eu jeq myav-awr, noeqshaq-eu jeq myav-awr, hawqshar shar ghae-eu jeq myaq-eu mae, arlawr. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq lafkhoer jawr nar, zifdan ni, deurkeuv ni, lmrboq ni, khaqduiq ni, arlawr, khaqduiq ni aer nga laer aqcawq-anr diq-ir cae-ir khoer maqngeur-eu lawr, arlawr de. Nuima zifdan ni ghae-eu, arlawr de. Haeq heu Sanqpaq Yeqsur nawq-eu ngaq-eu naeq-aer jawrmawf mae, arlawr. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq, arlawr de. Nyiq dawq tiqdawq nar, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq jir mae, arlawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf-anr jan ngae nan, arlawr, Aqdaq hawr Ervav-euq iqbax aryoeq nae oe-euq khoer-aq, dawqtawv pyaeq jir mae. Teumirnae ardanq bae-eu pov-aq, mrshawr-euq nga, arlawr de. Mrshawr jir mae. Iqbax aryoeq khoer dawqtawvluf. Aerkhawf iqnan nar, lavshawr luf nga nar aqdui-anr. Nar aqjeq nae lavshawr-eu la aernar, aqdui miqtsoeq jov-ir, mawrdo jov-ir, aqjeq jeq jov-ir nar beu ircuf nae tsiqshawr mae lawr, arlawr de. Aerkhawf aqdui-euq nuinoeq tiqpov aqnav jawf-ir nya mae laf nawr aer. Aqdui-euq nuinoeq teu maqngeur jeq-aer par noeq nya-aer lawr, bipyawq-aer tiqpov aqnav lawr de. Aqdui-euq nuinoeq maqtsaq-eu gar Miqyaer-euq dawq gui-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawq-eu nga nymr-aq aqdui-anr tsiqshawr luf-eu. Nar heu-aq yabi tsiqshawr mae. Aqdui mirtsaq khoertav kharjawr-eu keuvni, aqjeq mirnae tsawrhaqzaq-euq nuima-euq lafkhoer heu, arlawr de, ghawqmya pov maqtsaq-eu jeq-aer noeqlar nya, arlawr de. Aerma haeq heu maqmuiq maqshawr-eu jeq-aer khawf noeqlar nya. Heu nar, Miqyaer-euq dawq nae yawqnan nav yabi tsiqshawr-aq, arlawr de. Nar, heu mae yabi tsiqshawr-eu. Aerkhawf, Aqdaq Ervav-euq iqbax-euq aryoeq khoer nar, aqdui aerdov ngae nan nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae nan nae, aqyawf nae mrshawr jir mae khoer hmq-aq. Aerkhawf iqnan aqdui mirtsaq khoertav daefluf ngae, noeq noeq banq lar-eu, ngaeq banq lar-eu, lavbanq lar-eu, tiqpov nav nuima tsawqpaer lar-eu, tsawqpuq lar-eu, heu nar, yawqnan navluf Miqyaer-euq dawq nae yabi tsiqshawr mae laer aqdui-euq nuinoeq, arlawr de. Teumirnae Yorhaq sanqbof, arlawr de, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 9, arlawr de, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr-euq mae laer arlawr de. Aerdov-awq taqguv arlawr de. Miqyaer-anr aerdov naeq-awq, Sanqpaq Yeqsur aerdov naeq-awq. Khoerngae pov ngaq khoer Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq ni mr-eu nar, yawqha yawqha noeqlar mae. Maqsar tiqpawf-iq arlawr de, tiqpawf-iq maqsar. Nar teumirnae aerdov-awq. Aerdov-eu nar, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui-euq lafkhoer anr-eu maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf tsiqshawr naeq mae laer, ircuf tsiq-eu lof-aer tsiqshawr naeq mae laer, heugar heulof-aer aertaq-euq nga arlawr de. Hawr nae arlawr, smr-anr nae ngaq-anr keuvni arlawr de, tiqkawv lof guima de. Smr-anr nae ngaq-anr keuvni arlawr, tiq nyiq smr, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq sher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer myanrnaeq laf-euq, aqdui aqdir aqyawf-euq zaq ma. Oe, aqdui mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqza cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zadaef-eu mae. Ngaq, aqdui Miqyaer-euq jeqbir za-euq mae. Aqyawf-euq zaq pyeuf-eu nar, jeqbir khawf of mae. Kali naeq-aer yawshaef khanqsaer zani, aqyawf naeq-aer aqdui yadaq nar, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui Kali naeq-aer jeqbir khoer za taef-a. Gar naq-awq arlawr de. Teumirnae heugar aqjox-aer aertaq-euq nga laer aer-eu nar, smr-euq lafkhoer de, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aqdir aqmar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae heugar 1 Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1 lafkhoer aer-eu nar arlawr de, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq sher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer myanrnaeq laf-euq mae. Arlawr, aqcawq-eu zaq povka caev-eu nyaef-aer nae ngaq-euq zaq laer tiq ghaq maqmyanr durler aqdui-a lawr. Tov myanr nar, aqjeq laer aer jeq khoerghaq-a, tsawrhaq maqngeur nar dzae mqbaw-eu. Nar, Aqda Miqyaer sher nawr aqdui-anr, arlawr, dzeurlar ngae aerma, lawrcif-eu zaq laer arlawr de, aqpoeq pawqlawq tawq jawr-eu zaq laer bikur bikur jawr-eu arlawr de. Teumirnae zaq lawrcif-eu zaq beu, pawqlawq tawq-eu deuq-eu zaq beu laer. Aerkhawf iqnan Aqda Miqyaer aqjeq laer kur nga nar, aqyawf-euq zaq, aqdir aqmar aqyawf-euq zaq laer aqdui-anr kurnaeq laf-euq nga. Nar teumirnae aqdui naef-eu zaq maqngeur. Nga arnavni ciqgor naeqlaf-euq nga laer nar, Miqyaer aqdui-anr aqyawf zaq laer kurnaeq laf-euq, arlawr. Aqda Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer aqyawf zaq laer aerkhawf mae, aqnmr-aer. Guimawr maqlor. Mqtav ghaqkhaer-anr Miqyaer-euq ghaqkhaer, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer laer boftaq-euq guimawr nae mqtav ghaqkhaer aqyawf zaq laer maqaer taq, arlawr. Teulof ma-aer aqdui mqtav ghaqkhaer tav par dzaeq maqnga ma-iq. Arlawr de, maqngeur nar ngar maqgui keuv gar anr-eu maqngeur nar aer ma, ngaq nae khar gui keuv gar. Aerkhawf aqdui-anr ma-iq aqyawf-euq zaq laer myanrnaeq laf-euq mae, kurnaeq laf-euq mae. Teumirnae Aqda Miqyaer teu arnavni muiq-awr arnavni nya-eu nga laer khawf siqlar-eu nga, aqyuif aqnyir deuq-or. Nar teumirnae aqdir Aqdui aqdir aqyawf-euq zaqma laer arlawr de. Aqdui aqdir aqyawf-euq zaqma, Miqyaer-euq zaqma. Nar teumirnae Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer-anr keuvni yawdaef daef mae nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yawdaef daef mae nar, aqjeq mirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq mirnae, aqyawf zaq, aqdui nae aqyawf-anr tsaqgeuf-eu maqngeur, aqyawf nae aqdui-anr tsaqgeuf-eu nga teu arlawr de. Teumirnae, hae, yawjeq mqjeq aqdui aqda aqma teu yawqha-euq zaq eqzir maqmuiq, arlawr, lerluf luf nar, arlawr, aqma aqda aqda gar mae-aq nawmaf aer. Aqma aqda aqda laer sawr-eu gaqlaq bar-iq paq, aqpoeq aqbawr-euq gar nae daqgaq-eu lawr, khoerghaq-iq paq-a jer, arlawr de, khoerghaq lof-a jer, khoerjeuq khoerkeuv-a jer laer paq-aer siq arlawr de. Aerma khoerghaq laer taef maqpar jir-a siq arlawr. Nar teumirnae hae sher aqdui Aqda Miqyaer zaq laer kurnaeq laf-euq mirnae, aqdui Kalizaq maqngeur nar aqdui Miqyaer zaq yawqghaq navluf, Aqda Miqyaer-euq armyanr cawvni maqya daef-a. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yadaef-eu mae arlawr de. Tsawrhaq maqza cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zadaef mae. Maqza cawv-ir-eu, arlawr, zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq nar maqza cawv-ir-a. Aerkhawf maqjan-eu tsawrhaq nar ya cawv-ir mae. Arlawr, nuima nar, nuima cawv, shiqbuir lawrma yajawr. Khoerngae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu gar yagaq-euq ma. Aqjeq janr maqjan-eu ngeur nya. Iqnan shiqbuir lanma-anr jawr nae nuima nar nar, nuima cawv cawv, ghawqshaq shaq-aer maqdzanq coer ni, aerma yawlanr yawlanr lanr, arboeq armawr-eu teunav nar, teunav nar deuq-eu, arma ma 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 laer nuima cawv cawv-aer sheuqdeuq-aer jan-eu nar, maqya cawv-ir-a. Maqjan-eu nar ya cawv-ir-a. Shiqbuir lanma-anr nuima ya cawv-a, ghawqshaq shaq ya ghae-a. Arlawq mqmaq maqbyav zarzir shiqbuir lanma-anr aqjeq ur-aer la, luvtanq ur nae kawf-a aer-eu nga laq. Bi kawf ma lor nawmaf. Aergar irdov nae cargawq ni mawr toeq-eu deuq aqaer lar-eu nav teu. Arlawq de, shiqbuir lanma-anr luvtanq ur nae myav taq uiq-eu dzaq nar, armyav pov ya teu-eu paq nga arlawq. Nuima ya cawv-a arlawq de. Maqjan nar nuima ya cawv, jan-eu nar maqya cawv-a. Aqdui Miqyaer-euq jeqbir zaq-euq mae. Arlawq, teumirnae Lormav sanqbof 8 arlawq 18 lafkhoer, aqyawf-euq zaq pyeuf-eu nar jeqbir of mae. Kali naeq-aer yawshaef khanqsaer zani, aqyawf naeq-aer aqdui yadaq nar, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui Kali naeq-aer jeqbir khoer za taef-a. Heugar nyiq jeq aertaq nga arlawq de. Ngaq lafkhoer nar, aqdui Miqyaer-euq jeqbir za mae. Aqdui Miqyaer-euq iqbax pyaeq-eu jeq za-eu taef-aer maqngeur-eu arlawq. Aqdui kakhof-eu jeq za-eu taef-aer maqngeur-eu. Aqdui Miqyaer-euq zaq arlawq pyeuf-eu taef-aer maqngeur-eu. Aqdui-aq jeqbir of-eu tsawrhaq arlawq. Heugar ghawqmya ghaq jawr paq aqma aqda jeqbir za nae nymr danqdanq-ir-a. Aerkhawf ghawqmya ghaq ngaq-euq lof-aer aqma aqda-euq jeqbir maqza-euq jawr taef arlawq. Maqngeur nar gar jawr yawqghaq nav jeqbir ya jir-aer laf aqma aqda jeqbir. Arlawq, aqma aqda uqduq nar laer mae, zaqmyaq nar yar-eu kawq geuf-eu kawq geuf, nymr khoer nymr geuf, daema-eu kawq geuf, lo khoer mawr tae-eu cae-eu baqdanae, lo keuv-eu mawr tae-eu cae-eu baqdanae arlawq. Aqdui gar jawr tiqdeuq nar aqma aqda jeqbir za-awr danq-ir-euq jawr taef-a. Tiqdeuq-aq nar jeqbir maqza ni danq-ir-euq jawr taef-a. Aerkhawf Aqda Miqyaer-aq aqdui-euq aqma aqda lof-aer maqdur-a. Aqyawf-anr kharjan-eu yawqghaq navluf-anr arlawq de, jeqbir biza-eu taef-aer maqngeur. Yawshaef khanqsaer, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yawshaef khanqsaer khawf tiqkawv lof biza le laer, jeqbir bi-eu uqtaf yawshaef khanqsaer khawf arlawq biza le laer aertaq-euq mirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq geuf-eu-aq, Kalizaq geuf-eu-aq hawqcawv cawv-aer taq ghae arlawq de. Teumirnae ghawqmya ghawqmya pov Kalizaq geuf-eu-aq ngaq-anr maqtsaf nya le laer, aerma garma tiqkanr lof buf bur tov tov can-eu par jawr-a le arlawq. Aerma, Kalizaq geuf-eu teu aqjeq aqnyir paq nae mqbir hawr-ir saqkanr paftawf nar-awq, saqlaq daeqlar-eu saqlaq taedov lar-eu, Kalizaq maqgeuf-ir nawr lawq nya saqlaq, Kalizaq geuf-ir-aq tiqpawf mqtsaf nya ngar mr kar shar kar keuv aqjeq doer doer-eu maqsiq laer. Kalizaq geuf-ir maqtsaf-a gha lafkhoer, Aqyawf-euq daefzir maqdaef tsaq-eu ghae taef-a. Arlawq de, aqyawf-euq daefzir Miqyaer dawq-anr maqcan tae-eu ghae taef-a. Aqyawf yawpaer maqjan-eu mir ghae-eu taef-a. Arlawq de, teumirnae Aqda Miqyaer-aq, mq khoertav jawr aqdui guiqlanq bifnya-eu mae. Arlawq, kof-anr nae khoerbav tser-anr keuvni, arlawq de, tiqkawv lof guiqma arlawq, aqdui laer de, kof-anr nae de, aqdui laer de, tiq nyiq smr, aqdui Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar-euq ma. Nawmaf-euq mawrdo-aq, Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer nawmaf maqsiq te lor. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr nae dovle-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawrluf mae. Nawmaf-euq mawrdo-aq, nawmaf-euq maqngeur-a. Shir, aqdui tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Nawmaf-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrjeuq tsawrca mae. Sanqpaq Miqyaer-euq pirzaq khawf ngeur mae. Yawmuiq yawshawr-eu mirkhanq-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir taqbi daef laer, nar nymr aqdui sharnoeq hawsher. Ngaq-euq lafkhoer jawr-eu yawsanr ghaq, arlawq, aqdui daefluf-eu teu, aqyawf nuima cawv-a laq, aqyawf khanqlanr luf-a laq, aqyawf sharshar ghae-eu jeq-a laq, aqdui sharnoeq ngae, Jarlif lafkhoer aer-aq, ngar-aq Miqyaer jawrgar nae dovle-awr, arlawq de, nawq-euq lafkhoer jawrle ma. Teumirnae nawr-aq, muiq-eu shawr-eu uqduq tanqnymr nymrma pyeuflar-euq mae laer. Teumirnae Jarlif-euq lafkhoer yawshawr saflar nuima cawv paq-aer taqdaef taqmr, yawshawr saflar khanqlanr paq-aer taqmr laer. Teumirnae yawshawr saflar khanqlanr lanr-aer aqdui-euq nuima lafkhoer jawrluf-eu nar, Aqda Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bif paq-aer ghae-eu jeq, lafsawq bif paq-aer ghae-eu jeq, guiqlanq bi keuvle paq-aer ghae-eu jeq, nawq-euq nuima lafkhoer jawr-eu yawshawr saflar nuima cawvluf-eu nar, aqdui aqjox janr nae guiqlanq za nya. Teumirnae aqdui maqza ngaer-a, arlawq de, aqdui nuima tsaq-eu nuikhanr shir-eu navmaqtser-aq, yawshawr saflar sheuqghae-eu lof-aer, yawshawr saflar maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqdui yadaef tsaq yajawr tsaq-eu nga. Nawmaf-euq mawrdo-aq, nawmaf-euq maqngeur-a. Aqda Miqyaer nae arpoeq bif-awr nawmaf-anr dzeur tsaev taq le, aqmyan bif-a, arlawq. Aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef jawr-eu khawf, aqdui-euq gharduq kamq shir le-awr, lafyaq khoertav kamq shir ngae, Aqda Miqyaer nae aqdui-anr arpoeq bif-awr, aqyawf-euq yawshawr saflar maqngeur nar, aqyawf-euq yawsanr Miqyaer aqdui-euq nuima lafkhoer jawrle ni, heulof mr-euq nga. Nar teumirnae paerkhanq paerpyur paershawr yadm-a. Tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq mir-aer, tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar gar dur geurni, Aqda Miqyaer aqdui-anr paerkhanq paerpyur paershawr laeqhmq taq-awr, mrpoeq-eu lafsawq maqngeur nar, jeqbir aqdui uqduq-anr nyaefkhov naeq-eu laer, shuir-euq khof, saer-euq khof, nyoer-euq khof laeqhmq taq-euq mae. Arlawq, teumirnae Beqtuvluv-euq sanqbof deuvma 2, arlawq de, deuvzaq 9 lafkhoer-eu sawr tirma nae geu,